abang lo. Karbi an methan pu abang lo, methan kithi pu abang lo. Pini akepon methan kithi. Ang kedo adim ke? Kedo adim, kedo adim ke? Kedo police rep. Malo de, dati thana damo baki ke. আপোনাৰ মানুহক কি আমি কুকুৰ চালা মৰি গৈছে, আমি বজাৰ বন্ধ কৰি দিম। এনেকুৱা কৰিলে আপুনি বেয়া লাগিব নে ভাল লাগিব কওকচোন? হা? তেনেহ'লে নাই, একো কোৱা নাই। আমি তাৰ পৰা লৈ আহিছোঁ। ওলাই দে, ওলাই দে। ওলাই, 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 ওলাই। এইটো আপোনাৰ থানা নাই, এইটো ঘৰ কথা কৈ আছে। আপুনি কি সেৱা কৰি আছে? আৰু এনেকুৱা behave নকৰিব আৰু এনেকুৱা ব্যৱহাৰ নকৰিব। আপোনাৰ সেই কি হয়? সেই মাইকী হওক, সেই কেনেকুৱা? আপোনাৰ হাত পৰা দৰকাৰ আছে নেকি? সেইটো কাণত আছে নেকি? ভালদৰে কথা পাতক। ক'ত কাণে কথা পাতি আছে আপোনাৰ? এনেকুৱা নহয়। এনেকা ক'ব নালাগে। মাইকী মানুহ কাৰণে হাত touch নকৰিবি। মাইকী মানুহ কাৰণে হাত touch নকৰিবি। মাইকী মানুহ কাৰণে হাত touch নকৰিব লাগে। হুলস্থুল নকৰিবি, হুলস্থুল নকৰিবি ইয়াত। হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? সেইটো কৈছো। তেতিয়াৰ পৰা আমি কৈছো, তাক আমি কথাটো এতিয়া মই ডিপু থানা লৈ যাব কৈছো। কিয় প্ৰব্লেম? ডিপু থানা। তেতিয়াৰ পৰা আমি তাক বুজি লওঁ বুলিয়ে কৈছো। আপোনাক ডিষ্টাৰ্ব দিয়া নাই, আমি ডিপু থানা লৈ যাব, কিয় অভিযোগ কৰে? আমি তেতিয়াৰ পৰা একো নাই কৈছো। লৈ যাম বুলি। Amonit amen chini di ma da. Amonit amen chini di. এনেকা ক'ব নালাগে। এনেকুৱা কেনেকুৱা হ'ব? হয়, কথাটো শুনক আপুনি। ৰ'ব, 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 ৰ'ব। আৰে, কথাটো শুনি লওক। এই ভাইটি, আপোনাৰ চাহ, হা। আমি এতিয়া আপোনাকে চোৱা, আপোনাকে ভৰসা কৰিলোঁ, ঠিক আছে? এই ভৰসাটো কিন্তু আপোনালোকে বাই চান্স যদি কেতিয়াবা যদি এৰি দিয়াৰ কাৰণে আমিতো মানে আপোনাক মানে এৰি দিম কিয়? তহঁতে কাগজ ফৰ্মেলিটি যাব লাগিব না। তহঁতে কিবা কৈছে, তেতিয়াহ'লে লিখিত কাগজ দিয়ক আমাক। নাই, এতিয়াতো আমি লিখি দিয়ে, য়েছ, আপোনালোকে ৰিপৰ্ট দিয়ে। সেইটোৱে কথা। গতিকে এতিয়া কথা হ'ল কি, ই কি কৈছে, কি কোৱা নাই, ময়ো গম পোৱা নাই। আপোনালোকে জানে, হয় না? গতিকে আপোনালোকে লিগেলি এটা দিয়ক, ঠিক আছে? লিগেলি এটা দিয়ক, আমি তাত কি একশ্যন ল'ব লাগে ল'ম। গতিকে আমি মানুহ ধৰিছে, ঠিক আছে? এতিয়া কথা হ'ল কি, কাৰোবাৰ কাৰণে আপোনালোকে এনেই এটা আকৌ আপোনালোকৰ ওপৰত এটা একশ্যন কেছ ল'ব, সেইটো কৰিব নালাগে, ঠিক আছে? এনেকুৱা ডাঙৰ ডাঙৰ ঘটনা হৈছে আমাৰ ইয়াত, কিমান মানুহ জেলত গৈছে, হয় নে নহয়? গতিকে এতিয়া মানুহটো যদি আপোনালোকে মাৰি পেলাই দিয়ে কোনোবাই, চব মানুহটো জেলে যাব, গম পাইছে? গতিকে এইটো কাম নকৰিব। মাৰা বুলিতো আমিতো নামাৰো। এই হিচাপত মানে আমি মানে এতিয়া ভাবিছো এইটো আৰু। ভাবিছো, এইটোৱে ভাবিছো। তই নকৰিলে কি হ'ব? বেলেগে কৰা মানুহ আছে না খঙত। গতিকে এটা কাম কৰিবি, দৰখাস্ত এটা কাগজ দে আমাক, আমি হেৰি কৰিম। আপোনালোকে তলত যাওক, তলত যাওক, তলত। Atum itum aphan nangkipu ke chokche lake neli ke. Lason aron ke neli ke chokche. Methang alongri along nangdodun koksi Karbi atum aphan methan kithi kipu ke lason ke nelitum ke kroikre. Kenep ta nelitum so-arlo atum si keneplo, ha power house si dak kevanlo. Tangte laso kaningje apa amen chini? Kumayang hon kine, Bimol Das, Bimol. Bimol kune, pine Bimol kune. Non hati pulang chitinge detlo, menda puver ke det mati. Bimol Lat tang, Bimol Lat. Lasi nelitum ke kardep long ta thikana kardep ji pulo. Sita melongledetlo, police ta inut do. Police ta so-arlo atum aphan, alang latum aphan, bangso parok aphan ke nelitum kardep ji pu alang so-arlo aphan si phit phit doi phit phit detlo. Lason kipu ke chokche, alang lason rai nangne ke. Doi phit phit detlo, so-arlo aphan, so parok aphan keponlo. Tangte laso police aphan ta nangtum kopilo kipuji ke? Pulongle bang damjulo ke, nanglodun longle pukoklo ke, harlodun longledetlo ke. Methan si kithi pu, manu na, itum manu mora nahoi, kuta he morise pusi kipulo. Kuta morise. Oh. Monit kali mante methan si kithi pusi pulonglo ke ante. Manu nahoi, kuta morise bole he koise aro. Eneka manu. Masi phone chikuri bomlo, ijon amethan thilo ra masi. Bojar bon chek. Methan kithi ajoine si bojar kebon pusi kipu. Laso ajoine si nelitum kenep dun. Laso. Amonit amen chini. Amonit amen ma neli chinine, sa police amonit. Amonit. Police amonit sa meni. Bengali amonit sita amen chini. Etia non pipo nitum. Pipela. Non pipo. বহুত বেয়া পাইছো এনেকুৱা কাৰণে। তাক আমি বহুত কণ্ডেম কৰিলো। Cholo ma. To, tangte kado hena kardom pajirlo, aphrangsi media atum aphan kardom. Pini ladak, lapu-an amuluk kachingrum nang dak Diphu Town Committee outpost along. Alamthe ke lapu-an lo, ilitum dak Diphu Town Committee along aphrang kecherapdun bom inut Terang asangho kehai, ilitum Karbi amonit, alangli chevoi juilo. Labangso kachevoi apotsi pini arni adap ghonta isi apharman kangkir phalo Diphu Town Committee pen. Laso apor ahut, laso kangkir ahut, inut Power House Diphu a-line along alangli phone pen dambom kachingki ponbom adhu arjulonglo. Komane abangphu bangphu along arjulo. Kopi apot, kopi athesi pini Diphu ahithi kangkir-iklo pulo. Bonsitame alangli abang phone along kethak-un ke, pini ke methan thilo apotsi nelitum Diphu ahithi kangkir kepha pusi alangli abang nangpachethangpi. Lasi nelitum ningduklo, alangli amonit amen ke nelitum chinine, bonsitame nimarli atum pen, nelitum akorte atum pen achelang chelangsi alangphan nepcheklo, non dak outpost alongsi dolo, alangliphan daksi non bilo, lapen ke nelitum non FIR abang tame tokbomlo, FIR pipo, alangphan, nelitum Karbi akhei aphan, nelitum Karbi akhei aphan methan pen nangpangbar apot, nelitum ningduklo, lapen ke laphan condemn lo nelitum. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan sitame hamphang asong pen kedanglok kaprek kaprek, kadokave political asong punoi kadokave aphan tame choningrilo. Lason puthot iphrang vangji nangpupo longledetji aphan, labangso amonit aphan non kangsai ahokpet kangsai kelongji aphan kadokave rat det sitame nangchetongdunpo nangcherampo pusi ningthelo lapen ke labangso media through pensi choningridunlo. Ne karju dolang. Dulu kevan he. Tovar kevan along ke, amatsi ke neli abang ke halaso police aphan neli abang ke achoi tum un helo. Achoi tum un helo pu thana arlo kevan pulote ke neliphan abang ke. Hala kethe keding a police ta, laso police abang ke di neliphan ari pen nangdol phitphit detlo. Amat ke neli ta kroikre detlo. Arleng amonit aphansi methansi kethe pusi ne kipu mati. Nening kejangje amatsi ne ta ning sentiment ma ekdom laso police aphan ta angko neli ta doipon phitphit detlo. Lasi ke neliphan abang ke armu ta kong lo ma neliphan abang ke neli ri na ta nangdoi phitphit detlo. Lasi amat ke lapu-an le alangtum nangkechepangtang mati di. Monit kethe, ili arleng kethe, set la alang methansi kethe pu-an si la-an alangtum nangningje mati. Alangtum abang ke ladak pus, Dongkam he, siri ahin thu nangkevanpo, nangkepatupo pulo laso amonit aphan he. Amatsi ke nelitum abang kroikre detlo, neli abang ke amonit aphan ta chini mati. Hodai ta vangbom an pen civil dress nang-enbom mati rak he. Amatsi ke neli abang ke o laso sarbura ma jo lasi lason keningje ma pu amatsi kevanlo abang ke neli abang ke pu achoi ripdun loklo anung he. Achoi ripdun lok abang ke neli abang ke lapu nangdoidun phitphit detlo. Anke hala police inut abang ke pini nangtum arloso atum la nangpini dun rari, nangtum hulustul dun rari, bajar lo he. Amatsi ke neli ta kroikre pu nang ke thana arlo nang ke neli ta dunpin long ke lapu doipon thorthor. Nade pinso amonit so arlo aphan ke papu longde. Lasi tame nangliphan papu detlo mati. Si nanglitum ahin mati. Labang ke alangli hedi laso amonit aphan ta neli ning jangje ungtang ui mati. La alang ke hedi lapen amat hong ta nangchonai helo. La neliphan lapu nangdoi phitphit detlo mati. Neli ta ning jangje amahang langplak langplaklo mati. Non anta hong nangchonai he lasi lason amonit aphan ke so arlo aphan set ta thang amat avepin si alangli lason akeningjepo alangphan ta unting sai vek nangji pusi neli nanglitum media angno sitame neli nanglitum aphan choningrilo. Tangte laso police aphan nanglitum lamhoi kipi lason sisi dolo ma? Laso police aphan ke hedi un pulo tangte rat atum jongsi na nang pini chedondun, alangtum klem un pute lason amonit atum aphan ke suspend det nangji, amen ingthan det nangji pusi neli ahin pen abang ke. Athema non neliphan det kalilo lake. Ko-an nelitum a-Karbi atum do mati. Lason